Yağmurlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama normal bir Minecraft değil. Sağ alta bakın. Bir de elimize bakın. Bunda da kalmıyor. Bam. Bu ne lan? Bunu yanlışlıkla almışım. At bunu. Bunu ben almadım bu arada. Bu kendi kendine gelmiş. Stalk 2. Ama silahlar dışında bir şey almıyoruz. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silahlarımız var. Şöyle güvendiğim silahları alıyorum. Yani bütün silahlardan bir tane alıyorum çünkü oyun modu bize hepsinden birer tane vermiş. O yüzden neden kullanmıyor? Bir dakika. Ne oluyor? Demeyi unuttum, bir de korku modumuz var. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Hayır. İstemiyorum. Bir şey fısıldıyor şu an. Bir şey çok pis fısıldıyor. Nerede oğlum? Bir de korku modumuz var. Ve bu korku modunu ilk defa oynuyorum. Bakın. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama abi ben toprak kazmak istiyorum. Bir şey olduğunda her an hayır istemiyorum. Hayır. Oğlum. Yok abi. Benim acilen kendimi yalnız hissetmeyeceğim bir yer bulmam lazım. Ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. Allah. Ne oluyor lan? Allah. Çok değişik şeyler oluyor. Ben burada daha çok durmak istemiyorum arkadaşlar. Hayır istemiyorum. Batık gemi istemiyorum. Oğlum nasıl batık gemi lan? İlk defa yana devrilmiş bir batık gemi görüyorum. İstemiyorum. Bir anda yukarıya ışınladı. Gördünüz zaten, ben korkudan kaydı açtım ve kapattım. Tam aşağı inerken bir daha açtım. Ki onu gördünüz. Şunu bir açayım. Abi ben Nanay Turizm bu arada. Yok, ben şu an oynamak istemiyorum arkadaşlar. Ama bu bir challenge. Oynamak zorundayız. Köy bulmak istiyorum. Köy. Oğlum bir şey diyeyim, bu yapay zekası inşallah hayvan kesince falan çok bir şey yapmıyordur ya. Ne bileyim, hayvan kesin seni cezalandırıyorum gibisinden. Köy lazım, köy. Hem de acilen köy lazım. Abi bir de evde tekim şu an. Kimse yok. Gecenin kaçı biliyor musunuz bilmiyorum. Nereden bir şey geliyor. O ayak sesi benim değildi. Bir şey jumpscare atarsa yemin ederim şu an dur bir. Oğlum şunu ver bir bana. 22 vurma hasarı var. Oğlum bir şey diyeceğim, bu da kasap bıçağına benziyor. Gerçekten çok gerici. Abi asıl gerici olan şey o da değil. Asıl gerici olan şey canavarın sesin gelmesi, ama ne oluyor? Heh. Sesin gelmesi ama canavarın olmaması. Şu an güvenebileceğim tek şey silahlarım. Allah'tan silah modu da indirmişim, yoksa ben o ses geldiği an ben burada bırakırdım herhalde. Oha hayır. İstemiyorum. Hayır.
Şu an görebildiğim tek canlılar sizsiniz dostlar. Gerçekten adadan mı ibaret burası? Hiç mi köy yok? Hayır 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 hayır. Of. Oğlum yok, istemiyorum. Köy lazım bana, köy lazım. Şu an öğrenmek istediğim bir şey de var aslında. Canavar. Hayır. Hayır. Sesi duydunuz mu? Bir dakika çank. Evet, çankları şu an full'e çekeceğim. 22 çank oluyor. Çekmem lazım çünkü. Oğlum. Bakın. Abi tüylerim diken diken oldu. Gerçekten. Of. Silahlarımıza bir bakalım. Şunu bir atabiliriz arkaya. Ne oluyor? Heh. Onu korktum. Durduk yere. Yanlışlıkla yapmışım. Tüylerim diken diken oldu şu an. Ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. İnşallah yine abi. İnşallah yine yukarıya atmaz. Arkadaşlar uzun zaman sonra. Ay. Ya yeni geldim. Git. Ya hayır. Gördüğünüz gibi köye yeni geldim. Geldiğim gibi hemen var ya. Bismillah demeden. Hayır. İstemiyorum. Arkadaşlar. Ha. Yok. Arkadaşlar ben 2 dakika bir korkumu yani bir şu stresimi atıp geleceğim. Keseceğim buraları zaten. Sizin için bir 2-3 saniye sürecek. Ama benim için bu korkuyu atlatmak gerçekten çok zor olacak. Sadece bekleyin. Hayır, istemiyorum.